Daibar sara last ta tangdi norok. Ulo tebo nong thani bo chamo, chini thani bo chamo, chung chaya hingke nang che hingke nang. Bo thwinai tabuk accident wngnai, bo ani kumui. Bo auto tini nawi, bo auto chalogwi phaimani. Yang. Nogo ble, auto nai phaidre bo chalogwi phuti khai chalogwi phaikha, tamo khe ba nanglaikha. Chwng to nuhukya ble, bui sawi chwng khnao. Tei bo to accident o bo to kwrwi kha ble. Ui, auto bo kepek jai kono hala. Hingke tei bo ta driver se oro gana kwrwi kha, hingke driver maya sa porjonto le last khe tisana naio. Hingke driver no kheno maya tani. Bung tamo? Gunacharan. Bupha bung kha? Buphani bumung le ang saimaya, ani kumui ba. Omo bo jaga klai? Jiyol Sara Masurai Para. Jiyol Sara Masurai. Romjago obo. O truck gari khe abo. Mane pathor gari de na tamo? Pathor gari de tamo de saimaya, ang le tabuk se phaijak o bahai gotha na oi khna oi se ang phaio. Bini auto tini namani kok kwtal se. Obono katigwi bungo kha. Tamo wngwi ba nanglaikha achung saimaya. Kwtal pai tini. O gari ni driver khe tabuk? Gari ni driver chung tamo sana chung nogo se tabuk o bahai gotha na oi chung phaio ble. Chung tamo khe saimana ba. Norok phaisani kwrwi kha da bo? Ha? Norok phaisani driver kwrwi kha da? Kwrwi kha da, kharkha da. Kharkha. Bo somoi sima bo borok accident wnglai tongkha, chung tabuk se chini o bisingo se hwnkhe chung para. Chung khnawi se phaio hwnkhe. Chung tamo khe saimana ba, tamo khe nanglaikha.